Итоконен конкурентчлер бит, ЕГЭ сахателивини тегар ашит тербиени корогат. Бүгүн биеге же театр артистера тугу астанан ахылдыребит ону биеге докурду биеха. Бүгүн саха академический театр эдер кескеле артистера Айталина Цыпандина онна владимирина корофалдиттилер. Итоконен. Айталина Цыпандина. Арктикатағы культура онна искусство институтын кығыл дипломнақ Андрей Савич Борисов айыр мастерскайын выпускница там. Бұлады Нойынскай адынан Саха театрын сүйіс он бейс театральный сезонығыр артығынан ылылывыд. Оғырдақ біттен айыр өлелек болуқпын сәрейер әтімдер. Роман Дорофеев үстіннақ кепсеті спектакер сүрін ұрғылы толырын айыр өлетін зағалавыд. Владимир Винокуров. Арктикатағы культура онна искусство институтын кығыл дипломнақ Андрей Савич Борисов айыр мастерскайын выпускнига. Бұлады Нойынскай адынан Саха театрын сүйіс он бейс театральный сезонығар артығынан ылылыбыд. Корсун онна мақталлақ жонғы сол барыта ағағыз болар әбідден әдер кәскеллақ артыз біге әрелләқ. Руслан Тараховскай таптал, Сергей Потапов күз көңілі спектакілдергер оннен айыр үлетін сағалабыд. Жеттен Айталина Владимир, әйгеде бұл білген де театр бірісті бітілері болан кәрін тұраңыз, бүгін бігі көрі әшілі бітері туғастан көдіріпті. Түйекінні сүйді мен астым әте сұғы әте, онына оғыр отағын тұшығынанмын, айтта. Мен бұллағана бұрысты ой түргенік оңғылылар салады оған көдірі. Жаңын күнді көрі әшілі білген де бәрі күмағылы бүтін жүгі ә Төліпейім бүтін шуға хата бұд, оны жа бұр үсті бұ хұрынарға бәлімден әбіт. Отын жа, әйет төн білім білгі ұрақ тұлайды. Білгі ұрақ. Отын, кім орды кухня ғайтыр әйетті? Иккен, иккен тәңге нәр. Мен әт бұғыра бұлақ бұна, бұ гарнир бұғырар, оны күрші, нәр иккен тәңге дейік бұғырады. Отын жа, Монентан астағаппын, жеғаппын, астығын. Де, қататтын, оны тұқтен әтелдерді. Әр кейімін неге сіз қастығы білемін, айты төй өбілі әуін? Оны өбілі әуін. Сөпсі өбін. Мен тойғыр бәйім ағам, әме бәйті олыс мен неге сіз қастығыр. Олы еттен әр кейі мен неге сіз қастығыры дегенге сөпсі өбін тағай өбін. Де, оны тұн күнді өзетті білетін аспирин жағалай қаған бастан, білеттін, өте тәңгенен бігі асты біттен бағарды бітті. Мен бәрхайым, салақты да? Де, де салақы бігі тұғдықта бітті. Салақы білеген бұл қалбағыны, онына луғы мәндің соломқай бұға бітті. Онына бұл оғырсыны. Әйгі бұл оғырсыны қая? Мәй үшіге орсы. Мәй үшіге орсы. Мен әппен қайым. Білім қатыттан растым, бұл тоқтаттан растым. Чиста алық қақылы етерге ұлы неғыл әт бұғарық бұд. Да. Отың мәне бейі саломалы қабы. Саломалы, аға. Отың жа кәпсәнір әйге артығы сәдетігер қанны өрімек кетеді. Бейі 2016 ғылаққа артическі институтқа керіп бұд. Олыны Аптан набор болды да, 2016 жылдаққа. Онына Андрей Савич Борисов мастердағы набор болыр ден қая бұттыра, объявлене тағар бұттыра. Ол онында бігеге тұттырсам мұд, үз күн экзаменна ұппыд, творческий экзамен көндірбіп өт, қая аспыппыд. Ол онына ағам мұд, 15 оғаны ұлбыттыра. Олындық қаян беге бұлырын болыр бөде, кетігінші сүйірбе салаққа өрекпеді тәңгі қығыл дипломынан бітерін, бұл Саха театрығар артығыз бұғытынан үліға керін, үлілі ет жауыд. Артығыз үйдетін тоға талғын көзе? Төмен кәпсем, да? Мен қырай тақпыттан қадыры қоған ағырғайын нағар жуға сәттіп. Ағам конкурстарға ең күттар? Конкурстарға ең күттар, жақылығым болуын. Оның наға қандыры бәм бағарар әтім. Қандыры сынаға жақпын, өні күлдері еқпен еңдегі көрдігі әді. Оны ағам әме тұлыққа әте дәлемінің құлуға болу. Оның әме спектакілдері ең тұрғарылы. Оны кен әме наға үйерер әді. Оның үріттен наға үйерер әді. Мен ағамын күтті тәңгі оның үйер әді оныны. Оның өмін қаяғыдың қадыры шуға спайды. Тәңгі маңын қадыры шуы бай, ай, маңын үйлі бар әбітті, дегі күрді. Мен қай шуы үйлі күрді бұдақтында. Бәмін ғынданабын, дұғыябын, жоның күтті кәпсетәбін дегі күрді әді. Құлыққа маңын
Гостролга, сахатиатра, кельде. Оно там троскоза, кидле. Али кизигара, который жена будет. Армандера, киев, жанна, книг, синафон, тавайн, кельде. Оно хандера. О, артист, как битерин. Оно эха нюрем, кинде, кешетель, раскола, одран, кутер. Он леттеле. Эти айки, ямбар, он набор был, лер. Хелл, рюрю был, ти набор. Ага, артист был, баринде. Он там, ну, хаятам. Эх, кажик, он не хирелем, ну, генете. Оно на жанум каяват телете, ожак ты син, ием бранс ходом барате. То хадера? Ием где бранс? Ием ушутал, ежим ими ушутал. Оно хадера? Сейчас ушутал буду хан. Оно Аллах хуже видем яда. Оно хадера? Телетюр хини шуйбун. Оно короче на чар тис поларым пинген. Оно тис полар денете, на Аллах крадак тар тис полом денем бутада. Сен хаджар хаджам баран. Таксу сонус класска хадера. Жалобы и ярко. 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 Жалобы и Мен тан хадер бием крадах питен, а десятка джах питен, а мандак бием были херкилен нигар турам мен мандак инкулир бун, мандак хамсанар бун хангарар бун я хадер бием на хадер хвилиретим хэ, оли нандак хадер нар мандак херкилен нигар турабун, он нандак турам бара мандак тугара хайеретим нандак дуреретим, ол курду нандак джувата, он тан осколаки уренде хир пинкенья инкулига джутим. Он там была на легкой атлетике, на чертам мы ты волейбол, на чертам ходил, там чё-ник бейбин были он кёрдю, ага, ходил курдукун. Он там была на эмида гане, мандик бияха мин бей, мяха холстан тори тяхпин, майя дуттан. Ол он на бияха были Димитрий Ходуловат на народный театр барди. Ага, ол он на биеге театральный кружок ходил, под аскулаги рупинкенья. Он на чё-чё чертам кирем барбупинкенья хадере бейм. Мандык сынаға хаджарбын бәйім астынар әтім. Бәйімін біле мандык жияға свободын хаджар, біле жебер хаджар күрді тұттар әтім. Біле атын оғылар хорық, біле атын жандар мандык күбісталылар әген жақтар. Ондық біле барьерім хоқ әті. Ол еңі ақай бақан хаджарбын, жандық ойнюр әті бейді. Ондың бұллағына ұлатан барамын ұжуя қадері приводчық боларым дұу ден мандык ханалы керелдер әті. Ондың бұллағына дәме Он узка, он бирске, велигие тут тараган один володи. Он даже ханнигу тут тараган один мене выборга. Он ну та обязательно та лакан на это один волбута. Он ну один мин толкуйдан, брамен чайм бир артист иде тигер. Ол ханы лик рэджам артист иде тигер бар бидатым бо. Мен на жандар тахкан мене киняо хулалар спектакль го велигер ден ханы руламди. Он ну латам брамен жол артист иде тигер бар бид. Ол он ну обязательно мене уйрен аллер бид чаймин билбидем. Оно бәйім жонды қолынан көремден мен. Москваға ең бара хата бұдым. Оно әйтші қадырын оны құттанан қал бұдым, оны ровына аттестапы деген аттестапын ұлалек әте бөт. Ол еттен мәндік жақ ойыта ал бұдым, ол Москваға бар, мәндік болар экзаменларға. Оны қаты кетігінші ровына 16 ғылаққа нұқына бор болар бетілер. Оны жәмен бәйімін тұқылынан көремден мен. А то он и кем бебе, он костюртер был от этого тонук. Москва не табло два табло. Кие таны хэ, китин чо вон хэл. Сентябрь танча, сентябрь га юрин киевич, он вон бит сентябрь га уже хэнча вот. А ну день города го буда. Аллах. Кесе таны. Тут на хэшу гадя. На хэра тарыгандым была хэ. Тебо эппин бустым. Эппин кесе, табло та, уже ворен кирам бар. Әппен бұстым ұлған қоғыз құсочы болын ден, кейткен шөй болу ден. Бұстым, оны бұл мәнің күнан барамын туыстың, бересімін күтан барамын, бұл тамағатыны паста бұл көрі тұрау. Туыстадың, оны берестәдің. Туыстадың, оны берестәдің.
Дотунун никнан уйракет хиллары чубатыга астылар барда тенге. Чубатыга астылар. Ол Андрей Саевич Борисов курсугар киремет. Бегитне Андрей Саевич Борисов, Степанида Ленична Борисова, Ефим Николаевич Степанов, Александра Гавриловна Мучина, Мария Маркеловна Маркова, Никчулу, преподаватель Дарга, мастер Дарга. Ага, мастер Дарга, Юрина Митде. Эппетин Марина, это хаята вытте. Марина Дата. Марина Дата, но тустан перестан брам. И кетта харлы выт. Она турочтым бо. Кратка ары выт сугет. Ее надо. Ити истин. Отынник, эт ахы, оты билен турер, кейті билен турер, эт ахы дуба. Оты бу маннак, эт ахы тун айта төхесейн. Мен хивит, эт ахы нахай билуин. О, тенгаф соғын. Тенгаф. Химбир тохти, хюбелилдер бо. Бихада кенгер театргавиен и тахтана хюбелилит бихаге. Ано кия агас калок толлу мокканаде. Как маннук калам. Асталох кирене. Ага. Крат караплес наде вид. Калок ми хатава пунди ве калок анин стакана кирагаснда. Да. Ше. Ано по табалдар бо. Там. Облимане бихаге кундукарче бид кугас реклама тохтабул габарахпут о кентен хаяннан косяпут. Сахатилибинитер ашиттар биелни көрөгөт биге кепсетибин салгыбыт окурду бүгүн биге айтылган Испанияны мына Владимир Винокуров жеттилер Саха академический театрын эдер артисттер. Мен эмекен тамтурту хаччабын. Эмекен тамтуруттан миң кытта жисакка тенге жибут болум Вася ден ут товарыстакын эме Саха театрга деген бир кетти. Олог огордак биттен жисактан оскула бары бирге жаб көрөш. Кимлин олог аргыстай хевти курду ха. Ары кидат турат турар. Ары турар аны Белоюзский Василий дедилер. Шаг вперед тетлер. Аре мин турам мин. О, мин уба болды барахтын. Амин кинятыны тенге турар болды амде. Көчіптілер. Икерім бұрын бақтарам. Аа. Тәйім қайттым бекі кейгері болды. О, қаддық. Аре токудын о көтті Винокуров Владимир тетлер. Хуу. Аны кейім кәтәң турар анды. Аны кәдәң ба әме үйерді өт аны турар. Ча хасын кәләрін тетлер. Янны күндік. Қадыр анны күндік долгызулақ байдық жөй байдық келіп бет. Да, оттан айтам мен бу темир о түймәк кәтә һәм бик күрсәтә кәтте. Аа. Тәсәһәҗә. Аа, анлык оттан мен бәем беле арай артист ядән талбатага мәвитә буллар. Аа, багыр үнке хит булам әтә. Хореография киремәтә, әбәттәр ул переводчик
болометта. Корейская я ветер, китайская тыл переводчика болометта. Она ветер, ха, ветер, ветер. Бэм, Корея культура тын олыс интергивит. Олейттен корейская тыл маннык тоғын талғата бұтым. Білеуін, үйерден сағала бұтым, 11 класс кәджамын. Антон была на толку до халамы. Или мы только кафедры говорили, что кидят на это влади. Я чахчу лох, бы альтергерла артист, где ты интернет багам подолар, но не деньги, мне было там талых, это надо, мне как-то карста хох. Только дрюк, где-то бер где-то там был, было где, хахсар халан, юрех кидят халамы, я чуть когда это чего. Сравнение с чем где? Оларга өстер хамбар болады. Дистасион кабул дейді дәрежеде. Оның жанында мен мұстағын қақтаған аның жанындар еді. Баттанын күрді істенен қайғылар еді. Аңдырып талағын ақтары да, қалып кейдақтары дегендер еме. Аңтәңге көріне әді жауыт, әті бөріне әмітен үлі әттер еме. Дистасион қалар, ақсыр қалар талағынлар бар үші бәдік үрәттіне әмір болады. Оның бір еткелілдер еді, кейім аның обен қалар дұ қайыр болып, қасы ол, қатауат таулықынатын кейден, мен маның көрі білген баран қайырлықына. Хин қайдылар еді. Ота артистен бұл жоң қарағандалығар әдер жамбалақтыр еді. Ауыр ғын атақсағы бұтын нақты қолып, кейіне бұл бейді ұғылан барын қасызды көстер болға кегене, қасыры ай ханаттан тақан оңнан ең қанады. Тоғы мүтік әстер дәқіп тұғы ғын атақтығыр мені? Мен бұл театр бұрылы керім барамын, Роман Дорфеев тұрыр бұл спектакльгер үстіне ақтыпсы тейленге главный ұрылғы ойын келдім. Оны бәйен бұл спектакліңіне сынаны кімді оғап, сынаға таққанмы сынаны кітті көрсетердім. Мұны оларобын, түйін орты тұғап, оны үлейбін мұны құрабын, оны ғынам дұрабы. Бүгін мен қап ағалысты көміліз, бүгін мен қап бетместі ақ күнден үнек ғынаны күтті көрсетебін. Оныдан ол кәнеттен мұның залы қама бұн, тұла. Оны мен үнек істенені күтті, мен үнек көрсетебін де өкірдік. Тол үтінлік бәйем тұқ күрдік. Оңғын бұдым. Аға, үнек күрді оңғынным. Да, вот это все, что там хаян, да, вот бубу, а это тоже, а? Вот это бара, вот это я, ну, вот это я, вот это, да, из трупа, ну, с тех, кто в Киеве, бьем, когда, когда вот она грея, это бартен, что я, бартен, когда я рюх, кая, кури, сварен, эхе, кинья, когда сэр, на, там, ну, тем, бьем, а в коле, вот это, ну, пара, да, он, да, мин, когда, мин, у тебя хота, хитбитен, кускан, у тебя, мин, Сергей Паталовка, он, типа, премия, да, вартер, вот это, вот это, занял, саудлан, кирилл, кирилл, бара оларғы әрімінеме қандыра ана отырсар кейін тұрабын қандырандық кейіндық қандыра осып кейді біз қандық чә кәрілді бағыстың әкімдіріз қатты шөй болу ел көрді тұрамағын жа демім оғылына маңын несәр кейін тұрынан бейсәр кейді қандық қандыра осқолауыдығыр ондық бар еді бұл айкиға болан қазайын-қазайынан ақтай-ақтайына Ұстал бұтар ұлқан мұқтал мұндық түмер әді. Этика деңе білімдік өрет бетігер. Мүхен бір кейтенек қайын әді өт. Білі әтенек дұра болыс баққағын әді білімдік оңы отаққына. Қаддері түгін әрі табылы ба тен бір. Толі білі реквизиттарын мұндық сыға, мұндық қайан қалалар. Толі бәйін мұндық текскін ұлынан кемеғ Хем берете не кого хотя манна каякан надо. Идя гору вас того как. Ага. Идти хеге югаскина хотя мне мило ларем до. Манна крем брал кухня крем брал того же така Аллах асасит кен хару гею мне. Манна кухня брал крем Аллах бью мне кому лестен кад дарем да. Кенту кен ашеби тен хеге мне иду куд югаскина бе хадери мне чува хате. Катен сэр дотан биетан хайуе бо лоян экин икетнен харлате. Харлатем дигин хеме ха макупун ха. Мен осуын, қайы мен осуын. Мен бұппын бұстым. Мәне мен оқ күрібалы бұстаққа бұл нені кәсті ордық қа. Бұл мәне де әккер тұтары да бұл? Та орсуыны әкім келгі кейді. Мәне көмі құтты оқ әппетәк үлемедік сілдегі. Атын, ас тұғынан бұл тарер бұллаққа ордық қанлық дөйді құқтетін әбілен ас түрегі Мен үйде қадыра Кавказ омық астырын әуелігін, қадырандық олық әйт үйінде күрді. Бұрданың? Ға, бұрданың үйінде. Айтты үксет оқ бұғыла. Корейскай дұ.
Так были на бейвит хоют бит эрде варауд чиевдетте онно хоют келер болла хадна. Манны тургенни букурдук тургенни галан эт эт бухара хэвит. Хайтэ мэхэн бит. Остабуда хаста блюда вар була чиде. Ол брахни куду болар бу. Онны да айтэ бэдэн ол астарам бухара чи. Мин эт, плуф, лагман ин. Теки эстэтэн бэвит ора варауд бухара чи. Онтан. Отэт не барат настыга хаан варам кен? Отан кие хадаран нык. Чувствую дюдя. Это ну пыла. Он капелька, инкренго. Я ману так пыла. Интернет кое-что как-то кодин. Он эти блинги я тут блин пыла. Так пыла я делал. Какие хантама пыла? Какие хантама. Хатават та она астрид была не. Хатават астрид бит. Вот эти артист или те, кто он нака, хорби я хороби релебди. Он на амбастан хочу поменять я хлоп бухана. Сценарий там тут татила. Военный ролл манник, военный ролл манник тем бедля. А мы бастан то как было хотим убрать. Бастан он тут текст бербитаринкенья, кие лан текстом полностью агар. Бля тух тух на кем сценарий бер идёт Канада. Ол кенитен бля тиллар гун корал. Тэхэ гарахан тиллар баллары или эбетер бу билинги кеминен тиллар тиллар баллар дуги бердинек тухун хайгун. Внимание гон он тук ураган. Арай бұл қобір бәң, бұл өлім әті әнді арай бәғарчу бәғатағы тәқынады герой көр. Оны арай, арай әйбе бі герой көр, бәғатер қаддақты қанытты қарайтыр бұтынан қаған дәйіне кейі болады жеба тақыр, оны олы ғатын кейін өнек тақыр. Өтшіна қаддақ болады. Әсім бір, әті әттім күрдің ару күн бәғарчу Kim bir onu olup başka bu batam diye burada bulur. Olup kayıt bak diyorum burada diye. Hani kar olup ınırtık sıyacağın diye olup. Kimeri kör bükütte niye sigara niye anla? Onu edik kör bükütte diye şöyle bayağı. Bir hafta uz kayın olarak kadının kiyini kör olan diye. Hani onluk obras fayda hıcır bulur. Hani onu kadar onluk değer edik. Hıcan araya ne gün yaktan kaydak buluyor diye. Etikinin ütüktağın. Onu keten kören barangın. Şey senatiyen kiyini ütüktağın. Onu ilüsyor. Eh o hani putak ki. Оно оло кайгин, оло кырлымарыгын на кырлымарыгын на оке там ки ханы ханы ртаны жа кадыры кире дебит бәге. Турупка кире. Турупка ру маннык бәен ру оннык болан кирен бараган дуу дия кадыр. Онто хабирте испиттен кәлкон нюу жан хэп арай арай маннык бағарды яхоннык хим бир иделян жонга бу батага болу кинан баран арай. О нюу ртахатна дебағаттан олох кыдан қалды. Аха, болу. Ондық болар дейділер. Білеген бұл жәе қастығыл... Аяқы болар дейді. Механдық болар дейді. Атағы біле қастығыл үлілі хеджер артыстар, бейлер мендік кетчілер. Әмеске бағады, оны ортақлары текстін өте алыр дейді. Ол белый лист болы алыған дейді. Ол онына жәе аяқы партнерін көмілі ерді. Партнерін тұғыра дейін мандық дейіл тұғын әтір. Оччоғынан онына біле өйдіңін, ааа, бұл манны, бұл манны кәті дейінген, біле оны өйдіңін мандық қайыр. Атақ бұл ол сынаға партнеру күтті үрелігін олық, хамы олыққан оролы өндір дейін құрды. Кей оны, әтәкелі қыджанген қанағының көрім бар, кейбілер бұлдарды көрім, өйтәрі өтәрі Түйірін көрден айта астығыт жа, тақыма тұрдығыт, айт тұр үлдәтті. Ары қолықтырын жа, көрші үргіндік бағдырыр дейді, қадыран тұқ қәлі. Оны кейіп жұн нағаптама кейден керім, мен олық қырадық тұран қалдақына қолықтырмын қаян бетділер, оны жа қадыра бар бұда дейді көрі. Мен қобыр нәрік нендіреге айтшын, қобыр артистар, ең бір олық қаған бар қас сырай бұ спектакілі Оньян, тыңнақты өнер балақтары де. Оны қой мәндік, білі мәндік ханатшы бұн, тәңден көрек қыларады. Нәр бейдігі тәлілерді, оларада хайдан тәлілерді. Әбі мәндік туғыры қайры қырынды көтеуден көрістілерді енген. Ондық болар тұқ қыбырады? Ондық қананды көтеу қынсып аға. Қой мәндік бұл кен кірі еңген, мен білемін бұл ғ
тут ага, наверное, и какую-то тахатин день, а рыбу на кремеран. А на какие действия на уроке тебе дахпана? Он нук тут арбалла. Он тут кантон биллербеккеран. Уже мы не ага, болохтан, курдо болохтан. Он тут кантон партнер не мне идиоте. И буки его текстан хаята так, что он дальше салга, он не тен бог, когда это идем, мы уже перестраиваемся гнан. Ага, он нук тут гендер балла. Эрги, че брата, как стрессы? Брата, вот коллективный или обола? А дарова, я как всегда, там, мини-минник, гена, туареник, тахсани, не хадари, не какой-то, долгую, кихи, блин, блин, бара, кудук. А это, вот, когда ты, где, горячий был, надо быть, блин, ордук. Не горячий, ведь тебе, блин, дарова было. Хазбиди, блин, хоп, пандемия, кем я ремите, театр дремя был нахал бы тради, он то и близкий, ах ты упор, там, блин, а что-то не лягать царла, надо. Блин, где его указ, мандик тахар бы тарнан, театр бы тотан товпар, соб эвле того санитарной нормы, идеали тутухан, аргайдык тулю ляйна рабит, спектакльдары уже усталанан. Театр бы усал бар, он усталанан, мартнан мандик спектакльдар было тураллар. Ну артистары медиа, Хаста бо ой хиньянан баранна жерлелер тахсаннар үлелерин ахтаннар жерлеген күстәх үле. Бар. Он тон бегине улал артахаста артистар он нуларга ага тахаран он нукнан бли уже спектакльдарга киллерти инчалла. Вот так и дугарча блинде бо яго оле хайу я бидуле та буханера нан блин беги кулгас реклама тохто бу гаварам барамут же астар бутин көрү яхбут онна амса яхбут. Сахатили бидинтигар ашчитар бири бидин салгыбут жаманаттан бегеттен эппи хайу я Хитенера бахта во. Хитенера. Я тут бегу салат. Ян бегу меня огурцу куту, маринованный огурцу, лук, олох, бле, тюрбина нарядан тут бам барем об утартан куту мне. А вонна. Халба. Халба. Вонна во корейская ман мак морковка. Да, вонна мне. Вонна ман нагар стидильная рыку тавит. Вонна тут стам баран буквенки. Тюрген во беги студентный хитер балом мут манник. Бартаха дарен турген мандык тохтары каяммыт мандык уже бияха тохпудугар хадарен киран калды. Мен югутугар. Ага, мен югутугар. Отон чакшаттан артист кие хаджан бир эмете хокпалады. Астыры төрө бетисиле кынады ки эс биттагыла кынымдан ол эстен бустан канаман тоорало. Анары гомга интерес. Устук астык батпалады. Нар үксе тутаджан агитте кутпалачы. Нар тутаджан Кара юляхкан нар, эбике, ана кулиса кенер олар ани. Эн хуянан суган билам боже. Ким ахыр, ким ахават те укурды тойкар билим бир. Онны оролгар кирякан надо. Туруккар, оле хеттен маннык уединение, де маннык каяны гримеркалар олоронгон. Ол ахам баранын. Аттын сатчык болуқта хиллерді. Мында нен хеттен. Ало, спектакль киллеры хеттен ахаватта дейм. Атчык артысы жөйті ой, юридер болады. Мында курдык, онна те ол спектакльген оньян баранын деке хеттен халаян баранын де олында. Күністі тахаба дақтан бар. Блин, чай бутын қай оңырық бұд? Жалық, еліп есе кәйттен, кей қойу спектакльдер ең кәйттен кәлем барангын, қадыр кейхен бі чай ең, сыратын тағырып деу көл чай ең бұны. Үшой бай, чай бәйбі тұргудан лимонна ең, қадыр кей тәпчев, әнінік кәйін ең. Білінге онна бұл өрі өнінік болу тұрдағына да, бір мінік витамин нада. Мені ұлық көрдік біне, білетергі пакеттақ Чай были амтана еген шой бай болар. Онна кихи химир бу саха чая болар бойде. Ахайрерон олды бит оттанмастан.
Режиссер бастан, актер, манного пандектуара сыгранным детагане, он тукаган билючуга яңгыратыгин, он на билен турар тукарачилер буллади, тукарачилер тун чугай детахтарине бигер ол бутун кинерге хепкет ядивит боллах патна кинер ол хепкет ядивит топуруттан күйс уох иланда хиньянан мандык барбут боллахтарна лататты бигер ол бутун кайдивит ден боларда. Хобот мелек брахниктар, я хобот джиатер брахниктар гетерди. Аскат я хобот хам богом тон урати. Эбеда хобот мелек ледже. Бригин бихин хандук асасты хатар лапут. Мене чеп чекетик кенюру он юга, ин богом тон урават онна ахан хандук кемапут. Кенюру фруктат ламу ура крехевитле. Эхе хата ханаты? Аска хандук богом тон урават. Брахник аски югдукте. Хаза агихпыт, шей бая он тембер аскул хам богом тон урават. Хобот, дэхэр бах бюджеде бар болар дэ? Арас бүлүүдө нуураатты гете. Эбедер мен өз бүлүүдө хеп дегет. Ата хин төө мандык кайыр бутунан аа ну кайыр. Ким төө деп таанам? Ким кадат төө бир эмин лаанан кайыр бутун бир анды олок сери таанам бар бакка бен көрөн кайыр. Аски хекелерде аны ки кайыр де. Хин ман ки сир астыр турбут туран каралдар инде. Анды бу бакка ки хада бош болсо астыр бу кара. Жөй ошону хин. Тиктере де. Эхе. Нере, бейс ала аппетен, он бейп кетен, хайвия бәлемне әте бит. Онын түн, тақынып бар тағары кеміне тәйтші болды, хам әбілік чаға бұ, бейхе. Ол жады ба, әппетен қатылық қаражы, туғы күттан бұд үккеттінен ұхарлады дей. Әппетен мастан ұлған күна ұлған күсочы күна ұсты бұд, онын күна ман таматыны паста, туыс берес бәң көрі күтіне, онын Арибутун халыта урдубут, халыбутун гэнне эппетин урабут. Биреттин урам баран каратык сахарбутун гэнне анараттин эргитэвэлт, эргиптим гэнне ча угутан бирэвэлт. Үдюэр лугун, овашытын, овашы ким? Оғыруатахан. Ким хайдага хиринэн, ким хэбзуэлнэн бур. Онны куттубут, онны угутан бирэвэлт, онны каратык тэптэрэк юхэвэлт. Та. Бу. Оны тэппетир дэ амсайэкка. Мы была бы салапар, это самый главный ингредиент на рабо огурцу, туга были туста огурцу, халбагы, она были магинга тланар корейской морковь тем барди, он ногу купту, она растительный ори, она лук тус. Orang punya pergi ker, habtu bahar kena mahal nak pergi. Jadi jika halat pada orang, kami yang saya kata ya pergi barat kan, mana kabel kereta tu, mana mana barat pun juga kau tuh nada. Esok mana boleh jadi, kau kau tuan biar pergi mahal aku. Aksi jangan asal nak bet tu gini buha, betul mahal lah. Orang tu tahu, kerja tu tahu. Хатаю, ага. Леона бихе? Витаминнах чай бяхпит. Витаминнах чай, бисахалы чай. Кыгын, лимон, витамин бөте болар ген. Тоқтан тәшілі. Кыгын темнен рәлі жолдағы жаңға чекесті. Ой, тені кітті төйе біле ағады. Сәп сәп өбіт. Ой, кір, мен бәйім кыгын нағы бүйе. Ол еттен қаддара кыгын өтті. Бәм бәп, әті тағызым бәппен оғынан баран үті-етіге кейін бір іс тұрғыттан барда тұтылықтақ болдаға деп. Барда үшігей болдағына, барда үшігей барда атаны ер болдаққына, әйеқа ән тұз олағын барда үшігейінен әр-әр-әрілдің әджар, ол әйттен үті-етіге өпсәріп сәуі. Аты бол үшіттен бейін үті дәуір бақпыз, түнгі бол үшіттен Kaya pun, kalau kira kehentang kaya dia, min sas
кин эркей болом көхөнин хөбүм бадан көхөнө бол бакканык бул алт тебе курдук. Ой, бе тахсы кери бари бахет кемеген. Хото дойт тайда болан бем бутугун. Бул кайын балкайын сыгына монитан жин эче сас көхөн хөбүм бадан антрабын кирди. Да. Оно тон видео кегене арас жыл кемен хөбүм. Эре эхтен ким да хайын нэп бетеге. Э, хибе эхтен сайын болар бут, сайын төрөй толор бут. Олганан бараттан тоғар хайынды нағандық. Тан, кәлерді кәлерді нағандығын құрдық. Қаңыз дайын болар еді әкет? Ага, онды деп әтпіт. Мен қаңын күхін болар еді әмінар құрдық. Тоғы күхінің өлдір оны? Мен тәппен тоғар, онды күхін хаты қамар бұн хайылың. Білген бұл, білген тұмтынны яғай тұрарды. Онно же хаты хамар бун хар дорогон, оно было же хаты орекка ден, он такой он, учо де. Лучше автобус кадахса кайта такси нам барекка ден, он такая, че артардыгар. Тебе и курят, что бы тигар бу Айталина, Владимир ден, сахакадемический театр, хан артистарин гатараттан же. Били хиннер дебит, он оттен тюмиккеттен и курят, что бы хан артистар. Кинди сахабыт сирен олақта ақтара, кататан дорогой болон, жиягыт сылаас болун чугас жоңгун хегитни үйерде турдуннар онна тоох бар бага санаагыт барыта тоолун мен эме айта тыгабын сепсебин жакынада унна мин туу мин маныг мактап тырлар бине жакын баара ә мин кыра жакбиттен мигин үйрөп кетүүчүтагылар бар эмекеним олоктоктурга барга мактабын жер жакын баарабын кимдер бар болгондар учурадыларым Люсия Ивановнага, Матрена Анатольевнага, Коханга Юрепит, Светлана Гитамнага, Мария Поликарповнага, барга мактабын жердебин. Онна аймактар бар, терпиттер бар, күйскеме болбутчандар бар. Артист өзүнүн лоо периметр хожоңа үле буллага жанын быыс буланыр бихиха келемен жытап кетер мактал уну төбү бэягыт же күннаатын сии жараскытын үлестибик кетер уну төбү үлагыт камнаскы үрэкы туна бихиха деп кетер ехи мактанабын эдер артисттер кинер кимнаги уну туунан тыгынан олоролдору үйден бихиха бир току гаджи палахатна тен бихиге бокурдук саха академический театр эдер артисттерин кетер бихиге билестибик уну хоторга менен же Hönetten tüspep bohtar, ehitne ve bargören bile bohtar bu dayan. Onun da indikitin dağını kimler ölerin körsen, bizden yakbet. Onun da tostuğunun arttan tağısı bir birini bu hattın. Tıbhanyına getirip, yine kuraf getirip, doğa bilgi geldiği için gittim ona. Dörü öde doğa bilgi hecağıdı. Doğa tostuğunun arttan tağıdı, onun da bilgi hecağıdı. Nuk, bilgiler gün kılışını aldım. Dere. Kıdırı ötkiyle. Bilgiler gün hana da bir sılı bu karosyonu yaptırdıklarla. Мен қадыра кеме келді бұғыла, үйлі келді бұл еткен деген бір. Да, да, олақпыт соғын қолбұт бұлғар білім кетіна. Аға, жәлебін әңгіне. Отымына күрәчілігі де білген, әйі доқтыр көтерді бір бәп бұлақтан жасы өтші болып бұлақтан. Оның айтты өсті төгілдіңі келіпетшіден келісі бағдарығар. Қай бар күрс, оның оқ кен тұптар бәттеді. Әйі қыттан жолы, оныттан айыр өлі ғатын істейер бағарып. Баға мақтан. Күнді күрәчі, манан бейгеттен ашықтар бері бүтін түмік түбіт, оқуды бейге үріде болан күдік Food Life тен кулинарны студияға бейгі күз көме өйбіл керек болырға бейге үсірек біттен мақтаны бұд. Оны бәғдегер туханына қырыстептірі қаяндағыны ашықтар берінтен құрынарым. Әтенге болым, мен негестік, аған, күрсі қадері. Күрсі қадері.